Karanlık bir odadasınız. Aniden elinizde tuttuğunuz bir şey parlamaya başlıyor. Şaşırdınız değil mi? İşte bu biyolüminesans. Okyanusların derinliklerinde yaşayan bazı canlılar tam olarak bunu yapıyor. Kendi ışıklarını üretiyorlar. Fener balığını düşünün. Kafasında taşıdığı lambayla avını kendine çekiyor. Ya da vampir mürekkep balığı tehlike anında parlak bir ışık bulutu salarak düşmanlarını şaşırtıyor. Bu muhteşem yetenek tamamen kimyasal bir reaksiyon sonucu oluşuyor. Tıpkı yıldızların parlaması gibi ama bu sefer denizin dibinde. Şimdi düşünün, karanlık bir denizde yüzerken aniden parlayan bir canlıyla karşılaşsanız ne yapardınız? Bu büyüleyici doğa olayı hakkında daha fazlasını öğrenmek için beni takip etmeye devam edin.